Poema para Cookie. Se me murió una parte del corazón el día en que vi sus ojitos quedarse sin vida. Al perder su presencia fastidiosa y porfiada de actitudes salvajes y poses refinadas, y oye solo un recuerdo que recorre la casa, sigilosa y felina, distante o cariñosa, en tanto con los días el dolor por la ausencia se agranda y se revela buscando una respuesta. La amaba por ser simple, por básica y sencilla, porque su mundo estaba carente de artificio, porque no poseía ningún razonamiento que se le interpusiera con los sentimientos, porque, sin saber nada, conocía la vida en su integridad más abstracta y sagrada, y al igual que las almas naturales y puras, era sabia, intuyendo las cuestiones arcanas. Era como esas gentes bendecidas de Dios, que no entienden palabras que expliquen algún credo, pero es irrelevante, pues se nota al mirarlas, que llevan en sí mismas reflejado el cielo, tan común, tan modesta como las florecitas que crecían dispersas en las primaveras allá por la infancia, y con sus fragancias colmaban el pobre jardín de la abuela. Y aún sigue en mí, por esa afinidad marcada de quietud y aislamiento que me caracteriza. Contenidos latentes que forjan la existencia, arquetípicos lazos que integran la conciencia. Por esas impresiones grabadas en el alma, por un sinfín de cosas que son intransferibles, resabios de quien sabe qué vivencias pasadas no pueden explicarse, tan solo percibirse. A través de mis sueños la he visto, luminosa, sus mimos repetidos, tan ágil y graciosa, y entonces he sentido que nunca la he perdido, que vive entre nosotros, nuestros seres queridos.